Son yıllardaki bilimsel gelişmelerin ışığında horlama ve uyku apnesi problemlerinin insan hayatındaki olumsuz etkileri gün geçtikçe daha belirgin olarak görülmekte ve bilinmektedir. Horlama yaşam kalitesini anlamlı ölçüde azaltır. Horlama beraberinde yüksek tansiyon, sağ kalp yetersizliği, uykuda ani ölüm, miyokard enfarktüsü, şeker hastalığı, depresyon, cinsel istikrarsızlık, cinsel isteksizlik ve bunun gibi daha birçok problemlere neden olabilir. Horlama ile gelen hastaya mümkün olduğu kadar sağlıklı yaklaşım göstermek gerekir. Hiçbir zaman her hastayı ameliyat gözlüğüyle görmemek gerekir. Genel bir bakış altında horlama daha çok orta yaş ve üstü erkeklerde görülür. Aynı zamanda kilolu olan kişiler horlamaya daha yatkındırlar. Horlama cerrahisinde güncel yaklaşımda kişiye özel ve horlama nedenine yönelik tedavi uygun olacaktır. Öncelikle kişinin horlaması ne boyutta? Sadece sırt üstü yatarken mi horluyor yoksa hangi yöne dönerse dönsün horluyor mu? Horlama ile beraber apne şikayeti yani nefes tutması var mı? Apne şikayeti varsa ne sıklıkta var? Geceleyin boğuluyormuş gibi his duyarak sık sık uyanıyor mu? Sabah hiç dinlenmemiş, hatta gece kavga etmiş gibi son derece yorgun, bitkin uyanıyor mu? Gün içi sık sık uykuya dalıyor mu? Hatta bazı hastalarda gördüğümüz gibi anlık dalmalar sonrası trafik kazalarına neden oluyor mu? Bütün bunları son derece iyi değerlendirmemiz, aynı zamanda kişinin fizik yapısında göz önünde bulundurmamız gerekir. Eğer çok hafif bir horlamaysa, kişiye sadece öneriler vermemiz bile yeterli olabilir. Akşam çok hafif yemesi, mümkünse kilo vermesi, akşam erken yemek yemesi, alkol almaması, sırt üstü yerine yan yatması, yastığını yükseltmesi birçok hastayı rahatlatır. Ancak bazı hastalar piknik tipte hastalardır. Aşırı kilolu hastalardır. Gece çok fazla sayıda apneye girerler. Bunlarda ise öncelikli yaklaşım ameliyat değil, CPAP dediğimiz maske uygulaması olmalıdır. Fakat özellikle genç olan ama yaş sınırı olmaksızın birçok hasta maskeye uyum sağlayamıyor biliyor. İşte bu hastalarda cerrahi tedavi uygulanmalıdır. Cerrahi tedavide de üstünde önemli durmak istediğim nokta, yıllardan beri süregelen klasik anlayış değildir. Yani ağız içinde bütün küçük dili ortadan kaldırmak, ağız içini tamamen boşaltmak değildir. Çünkü birçok hastada buna rağmen apnenin önüne geçilememiştir. Cerrahi tedavi bir uyku endoskopisinden sonra asıl tıkalı olan bölgelere yönelik olarak yapılmalıdır.